Iya, saya batuk. Aduh, gatal sekali. Akang gatal. Saya hampir-hampiran tidak bisa tidur setiap malam karena batuk yang mengganggu ini. Akang sudah minum obat belum? Saya ada nih, Apa? komiks. Komik? Komik yang mana coba? Hah? Ini Kang, coba lihat Kang. Mungkin cocok untuk Akang. Komik? Coba mana aku lihat dulu komiknya. Oh ini? Apa ini? Komiks herbal. Herbal? Ah, herbal mah lebih aman sepertinya. Baiklah, akan saya coba dulu. Bentar ya. Oh, sobek sini ya? Benar. Melegakan. Oh, ini benar-benar melegakan. Oh, benar-benar. Terima kasih ya. Tapi berapa harganya? Murah Murah. Kang, hanya 3 ribuan Iya, iya, saja. iya. Terima kasih.